L'imitation de Jésus-Christ, livre 3e, chapitre 55. De la corruption de la nature et de l'efficacité de la grâce. Le fidèle. Seigneur mon Dieu, qui m'avez créé à votre image et ressemblance, accordez-moi cette grâce dont vous m'avez fait connaître l'excellence et la nécessité pour le salut, afin que je surmonte l'extrême corruption de ma nature, qui m'entraîne au péché et à la perdition. Car je sens dans ma chair la loi du péché qui s'oppose à la loi de mon esprit, Romains 7, 23, et qui me traite en esclave pour me faire obéir à la sensualité en beaucoup de choses, sans que je puisse résister à ses passions, si votre sainte grâce ne m'assiste en répandant ses ardeurs dans mon âme. On a besoin de votre grâce et d'une grande grâce, pour vaincre la nature, qui penche toujours au mal dès sa jeunesse. Référence à Genèse 8, verset 21. Car la nature étant tombée par Adam, le premier homme, et ayant été corrompue par le péché, la peine de cette tâche a passé dans tous les hommes. En sorte que cette même nature, que vous avez créée dans un état de bonté et de justice, se prend maintenant pour le vice et l'infirmité de la nature corrompue. D'autant que les mouvements qui lui restent nous entraînent au mal et aux choses de la terre, car le peu de vigueur qui lui est demeuré est comme une étincelle cachée sous la cendre. Cette étincelle est la raison naturelle, enveloppée d'épaisses ténèbres, laquelle conserve encore le discernement du bien et du mal, du vrai d'avec le faux, quoiqu'elle soit dans l'impuissance d'exécuter tout ce qu'elle approuve, et qu'elle ne jouisse plus de la pleine lumière de la vérité, ni de la première pureté de ses affections. De là vient, mon Dieu, que je me plais dans votre loi, selon l'homme intérieur. Romains 7, 22. Convaincu que vos commandements sont bons, justes et saints. Verset 22 aussi. Et que je me dis qu'il faut fuir tout ce qui est mal et péché. Mais je suis par la chair asservi à la loi du péché, quand j'obéis plutôt à la sensualité qu'à la raison. Ainsi, je trouve en moi la volonté de faire le bien sans trouver le moyen de l'accomplir. C'est ce qui fait que je forme plusieurs bonnes résolutions, mais parce que la grâce me manque pour soutenir mon infirmité, je quitte prise à la moindre résistance, et je perds courage. De là vient que je connais la voie de la perfection, et que je vois assez clairement comment je dois me comporter, mais, accablé du poids de ma propre corruption, je ne m'élève point vers ce qui est le plus parfait. Ô que votre grâce, Seigneur, m'est nécessaire pour commencer le bien, pour le continuer et pour l'achever. Car je ne puis rien faire sans elle, mais je puis tout en vous, si votre grâce me fortifie. Philippiens 4, 13. Ô grâce vraiment céleste, sans laquelle il n'y a point de vrai mérite, et sans laquelle tous les dons de la nature ne doivent être comptés pour rien. Sans elle, ô Seigneur, les arts, les richesses, la beauté, la force, l'esprit, l'éloquence ne sont d'aucune valeur devant vous. Car les dons de la nature sont communs aux bons et aux méchants, mais le don propre des élus est la grâce ou la charité, de laquelle, étant revêtus, ils sont jugés dignes de la vie éternelle. Cette grâce est si relevée que ni le don de prophétie, ni l'opération des miracles, ni la plus haute contemplation ne sont d'aucune considération sans elle. La foi même, l'espérance, ni les autres vertus ne vous sont point agréables sans la charité et sans la grâce. Ô bienheureuse grâce, qui enrichissez en vertu le pauvre d'esprit, et qui rendez humble de cœur celui qui est riche en plusieurs dons. Venez, descendez en moi, remplissez-moi de vos consolations dès le matin, de peur que mon âme, par un excès de lassitude et d'avidité, ne tombe en défaillance. Je vous demande, Seigneur, avec instance, de trouver grâce devant vos yeux, car votre grâce me suffit. 2 Corinthiens 12, 9. Quand je n'obtiendrai rien de tout ce que la nature désire. Quelque tentation qui m'arrive, et de quelque tribulation que je sois agité, je ne craindrai point les maux, tant que votre grâce sera avec moi. C'est elle qui est ma force, c'est elle qui me donne conseil et secours,
Elle est plus puissante que tous mes ennemis, elle est plus sage que tous les sages ensemble. Elle est la maîtresse de la vérité, la règle de la discipline, la lumière du cœur, la consolation dans l'oppression. Elle chasse la tristesse, dissipe la crainte, nourrit la dévotion et produit les larmes. Que suis-je sans elle? Qu'un bois sec, qu'un tronc inutile, destiné au rebut. Que votre grâce donc, Seigneur, me prévienne et m'accompagne toujours, et qu'elle m'applique sans cesse à la pratique des bonnes œuvres. Par Jésus-Christ, votre Fils, ainsi soit-il.